Checho ni gabonchereria kurwase chiro ya Keroka amene monense meliye wodi ichuni ya Darmasabase county ya Kisii baboka no muichano monene kigima na bego kubarera asara enene kigima magega ichikali chiabo che mugeti mesiko gosaligwa na wikirabone ngabantu bachi mbara manyekana asibona besokire na kubolia ubo tukibwabwa ngo gokorwa mnenchire manyo kumanya bakoletege kole kirwe mukiriga tamukeregetende korengana neli chikumuna tumanya muri kizukura Semecho Dana Mzungu abonchereria abekinyanya kurwase chiro ya Keroka nigo baboka n'umwichano oro monene mono maega yokonyora tigari bakorera obonchereria nene mono aina ye chipropoxa echo chigotumeka kubogoria chinyanya ase chire yiga chiatire ebirore bya kurumagega ndo mwana biashara bwe chinyanya twaichanire sana ase mambi yale rekera twaikire toje tokore biashara byetu bya kawaida twanyore sabuni eri yaito ya daily basis twira abana twanyore chigari echiatire twaberno mujano monne sana imanye tigose nei bago byalengo sana abantu baka kawaida balenge fanya biashara hapa Kisii County chenye imetuleta hapa tulifika saa 9 karibu na nusu hivi kuja sokoni. Kufika hapa kwa soko tukapatana na soka wakatuweka kwa baki na wakaenda kuchunga magari zingine, kuona magari zingine. Kidogo tukilala kwa gari ndani tukasikia dangda. Nikaamusha dereva alikuwa amelala. Nikamwamusha, mimi nilikuwa sijaingia usingizi katikati. Ile nasikia chwangwang nikaita driver amuka, tumepatwa na accident. Kusikia si accident yenyewe, kumbe ni watu wenye walikuja kwa soko wakafika wakatugongea magari. Saa hii tuko na huzuni mwingi sana, magari yetu imeharibiwa. Ndikona twabokire Kemambi na botore ne chindo toche chigasi ni fagiti omoichano monne twamaye konyora chigari cy'abasigisi nande twanganye tukuru moino chiri miti twanyore na bonchereria abaiga nigo banyara kwerera buna mbwango iga echire iga ye chinyanya ya rusigwa asensemeria ya Nyamira na koretu asesemeiga ye county ya Kisii korende nigo bagasi nigo kumeria ogwatwa gwe chigari echiga Kisii ekara twamere twachete Kisii mate munare twaitirete Nyamira paka gekaba tuli miti chigari n'abasigisi na ubago turageri binari ekara twarweta ne bitina bya beto ngutu karatia toje Kisii aso morembo re toligio morembe nani Nyamira yatubwatiri gocha ono morembo ino roto itsimba arati aso yagati no mumwe musio ito egaro morembo itorore kana basigisi abanyoro morembe Kisii to twaro morembo ito tutigare ne chiro ekero boiga bonchereria baiga banyara goteba nyonya na masakarani ga nyara korokana ase tauni yiga ayuari ngibuna marube ayuari ngayo kogosereria into tware ndete chigari eche twarore challenge nene sana twatumirwa kana ya basigari iye korokana Nyamira ya tutumira basigari gotuko bacha gotuchunguza n'abantu mbarenga bare toregayo ekere chika saa 8 abasigari aba basoka bamago tutume bana ekere chika saa 9 na twacha konyora abantu bagocha oyo muno muntu okogende sabari yayo bansa kuruta masakara ekere tochi gostoka twama konyora abantu kurungumbu bama kubwata bacha gwaka chigari batete chigari sato winta baitu barwanirwe segiteringya ntunaba gusiga aki tokora ebiasara twakonya abantu baitu twakora ebiasara twakonyana lakini kile sio kurwana maite no kugechi kokonene ekere mo kurwana abantu baminda Nyamira na bosongo n'abantu abo nturege tukwane rugemo boronki mokobora nonya naboni gabonchereria baiga basabira omorembe gochikane kigwa ase tauni yiga bakorawa no mochemani obo bwe chire yiga asengencha abange babo no bategemete echire yiga kwenyorera engeria ya kera rituko ekarboigo banyari gosaba au bakorete engane yiga gochekobekwa biara gento ngemanyekanite epoundari yaye na kire gento ne koti ya Kisumu eyabe kamangana ekirianga ki egente kire go kiro montabe ga kore mirimo yaye kagwa ide se biasara bya Keroka bako wa musi yakorire ya ruru kimanyete nanje kimanyete na chinyomba chire side yo chakire ramye ne chinyomba cy'abanyari baje na ende sababu bawo cha kurwanira tinye manyete mboka banyene
baseretie abanyabiasara babe kinyanya tari ntu twagiete kubarigi kurwari mboka babaseretie bagaja bakaburi nabone situikire erigia abantu bunaba bakonyara kurike karatasi ebyaro rike nyone computer iri arigete karatasi eria ego seba na tusike ekoti ndio twasigete ekoti kana nane twate problem ya koti egere ekoti era ruwa musi ya era togotegerera ngaki twatebi uba lakini pa na atirigeta seni kiagete kurwaiga se chire iga ya keroka yeye gotoka somochio iga okeroka ime county ya Kisii erietaria na igongoro kwa Dan Mzungu